kita berangkat bersama. Sebelum itu, Pak Kambi akan memimpin doa. Siap, siap. Terima kasih juga kami ucapkan kepada Wali Kota Parepare. Di sana pun kami ada. Jangan takut, kami selalu ada. Berjuanglah PSM-ku. Rebut kembali kejayaan itu. Kami rindu di masa itu. Sejarah berbicara tentang kita. Dan kuyakin kau pasti bisa rebut kembali kejayaan itu. Kami rindu di masa itu. Sejarah berbicara tentang kita. Dan kuyakin kau pasti bisa. PSM! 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 Pagi, pagi! Pagi, pagi! Pagi-pagi maksudnya.